No rov qab tuaj saib nyuj na. Muab tus nyuj coj tuaj cais maum rau ntawm no na. Tsis muaj maum ces muaj ib niag me nyuam xyuas, nyuam qhuav yuav pib tshos no xwb. Kuj muaj puag li muaj ob xyoos rau tam sim no, kub ntev ib tug ntiv tes lawm. Ces muaj ib niag no nws maum kub ntev thiab tab sis tus maum ho laus laus lawm ces tus me nyuam no kuj muaj ob xyoos rau tam sim no. Ces kuj ntev ib tug ntiv tes ces xav tias tej zaum yuav ntev no thiaj coj tuaj tso cais rau tus phawj no. Phawj no ib tug nyiam nrau tas na. Phawj no yuav sab xais xoom npus los na, yuav thaum me me los tu lawm xwb. Tam sim no nyiam nrau tas tas na, cab mus txog qhov twg nrau tag nrho na, tsis xaiv tshav li na. Thaum me ces lawv muab pw tsis tshua sai ces lawv muab nyom nyom ces tus ko tw lov lawm, tus ko tw lov li no lawm na. Tsis zoo nkauj lawm, tus ko tw tsis zoo nkauj tab sis tus ko tw muag tas tas na. Tus ko tw txog ntua qhov no tws na, qhov no xwb tws na. Los txog qhov no xwb tus ko tw no tws na, tus pob txha tws kiag qhov no na. Nram no tsis muaj pob txha li na, nram no ces yog nqaij xwb na. Ces tus pob txha los tws qhov no na, ces quav li no xwb na, quav li no xwb na. Qhov no tsis muaj li na, tsis muaj pob txha li na. Yog tawv nqaij xwb na, txog qhov no ces tus pob txha tws kiag qhov no lawm. Ces nram no tsis muaj li na, ces zoo li no xwb na, qhov nram no na. Ces nyiam nrau tas na tus no, cab mus txog qhov twg nrau tag nrho na. Hnub ib cab mus xob lawv ib tug nyuj ej, tus ntawd mas lawv yeej nrau nrau los lawm, yeej yog nyuj txawj na. Tab sis coj mus nrau no yog nkaus li tus nyuj ej ntawd nws lub zog tsis nyob tus no, ces tus nyuj ej ntawd tau ntshai lawm. No yog ib tug nyuj nyiam nrau tas na, tus tsis muaj ntsov na, tus nyuj ntsov qis li tus no xwb na, tsis muaj ntsov li na. Ntsov me no xwb na. Tab sis mas nyiam nrau tas na tus no, cab mus txog qhov twg nrau tag nrho, cab txog lub tshav twg nrau tag nrho na. Txog peb caug na, txog peb caug mam saib dua na, txog peb caug npaj siab tias txog peb caug yuav coj mus xob lawv cov nyuj ej dua na. Vim qhov tias nws tsis tau txawj kub. Me nyuam nyuj nyuam qhuav hlob muaj 4 xyoos ntau yuav muaj 5 xyoos xwb na tus no na. 4 xyoos ntau yuav muaj 5 xyoos xwb na. Ces txog peb caug no coj mus xob lawv cov nyuj ej dua na, kom saib nws ho puas paub kub na. Txog txij nws tais lawm mas yeej yog ntev na, yeej yog txog siav uas nrau tsis tau lawm mas tais na tus no. Nrau tas los yeej tsis tau swb ib tug na.